فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Геннара хьадоагӀаш дуьйцуш дар вай Къуръан чохь ирсе хилар бохуш дерг, ялх хӀуманца а бен хӀоьттина ца хилар. Церах диъ хьахийна, диъ дерг доӀанах доьзнарг хилла, цу доӀанах тӀехдовлале цунах дерг билгалдоккхуш дӀадахар вай. Ткъа цул тӀаьхьа пхиъ йолу меттиг. АллахӀа Къуръан чохь боху: «سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى». Цу хьехамах, цу Дала бохучух, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деанчух хьехаме хир ву хьуна Делах кхоьруш верг. «ويتجنبها الأشقى». Ткъа декъазнарг, ирс дайнарг, ирс доцуш верг цунах юьстах хир ву хьуна. Цо лоцур бац хьуна хьехам, хьехаме агӀор дӀа. Я цунна хезар дац хьуна Дала бохург, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцург, цо тӀе лоцур дац хьуна. Делах кхерар, Делах кхоьруш верг, Делах кхераррий, ирс дайна хиларрий цхьаьна ца туьйхи АллахӀа цу аяташкахь. Мелхо а дӀасакъастий, и Делах кхоьруш верг, иза хьехаме хирг хилар, ткъа и хьехаме хир вац хьуна и ирс дайнарг. И ирс дайначо тӀелоцур бац хьуна цхьа а хьехам, цхьа а аят, цхьа а хьадис. Ахь цуьнга дешар Къуръан чуьра аяташ, хьайна лаахь дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръан охьа а дешаш. Хьадисаш даладий ахь цуьнан, хьайна мел луъу а, амма тӀелоцур дац хьуна. Цунна хаза а ца хеза хьуна. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, кхечхьана, лергахь паттарчий йолуш санна, «كأن لم يسمعها», шайна хаза а ца хезаш санна. Ахь дӀадуьйцу цуьнга, Дала боху, пайхамар боху, хӀара хьарам ду, хӀара мегаш дац, хӀокху жоьжахате вуьгу некъ бу хӀара, хьайна ма луъу дийца. «كأن لم يسمعها», цунна цхьа а хӀума хезна а доцуш санна хуьлу цуьнан хьал. Цхьа а хӀума хьо шега луьйш воцуш санна, цхьа а хӀума хаа а ца ло цуьнан. Ахь дӀахӀоьттина дитте я пене дуьйцуш санна хуьлу хьан хьал. «كأن لم يسمعها», цунна цхьа а хӀума хезаш доцуш санна. Ткъа цхьа а хӀума хезаш доцуш къора ву иза, вац декъа. ГӀовгӀа-м ю цунна хезаш ахь дуьйцуш, ахь цхьа къамел деш гӀовгӀа ю цунна хезаш, амма дӀакхочуш дац иза. Даг чу дӀакхочуш дац иза цуьнан. Эрна ду ахь мел дийцарх а, дӀакъовладелла цуьнан дог. Къинош дӀакъевлина цуьнан дог, цундела Делах кхерар дац цуьнан даг тӀехь. Ткъа Делах кхерар цуьнан даг тӀехь дацахь, тӀаккха ирсе хилар бохург дац цуьнгахь. Хир долуш дац, хила йиш йолуш дац иза. Цхьаьна ца тоьхна АллахӀа и ши хӀума. Делах кхоьруш валахь, иза ирсе хирг хилар, ткъа Делах кхоьруш вацахь, иза ирсе хирг ца хилар. Дукха чӀогӀа къеггина къастадо АллахӀа. «سيذكر من يخشى», цу Делах кхоьруш верг, иза хьехаме хир ву хьуна. Цундела дуккха масалш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангара асхьабаш тӀера дуьйна дӀа тахана вай дийне кхаччалц, дуккха масалш карадо хьуна цу Делах кхоьручаьргахь. Цу Делах кхоьручаьрга ахьа цхьана хьокъехь, хӀара хӀума мегаш дац, я хӀара хӀума хьарам ду ала ца хуьлу хьуна цигахь ахь дало оьшуш аяташ я хьадисаш. Ахь билгалдаккха дезарг шен бухаца, цхьана далилаца, цхьана аятаца, цхьана хьадисаца билгалдаьккхичхьана, цуьнан кхачаме хуьлу хьуна иза. И оццул къеггина шен хьокъехь дало аят, хьадис дацахь а, оцу кепара къеггина шен дало. Амма Ӏелам нахана юкъахь къовсаме долуш и далахь а, Делах кхерар шегахь хиларна, и ларло хьуна цунах. И юьстах дуьту хьуна цо, и жима шеконе дерг а цхьаьна. Жима шеконе дерг а цхьаьна, юьстах дуьту хьуна цо, и Делах, и хьарам долчух ша хьакхаваларна кхоьруш, и хьарам дерг шегара даларна кхоьруш, и хьарам динарг ша дина хиларна кхоьруш. Ткъа цхьаволчунна ахьа и мегаш ца хилар, и хьарам хилар, ахь шена тоьшалла далийча, ахь далил далийча Къуръан чуьра, цуьнан ца тоьа иза, кхиа деза цуьнан. Ахь хьадис даладо цуьнан, цуьнан ца тоьа иза, кхиа деза цуьнан. Кхин 10 даладо ахь, ахь 100 далийча а эрна ду. Ахь 100 далийча, цуьнан хьуна дуьхьал ала хӀума карор ду. Ахь 100 далийча, и дӀасахьийзо некъ карор бу цуьнан. Ахь 100 далийча, иза кӀелхьарвийла агӀонаш карор бу цуьнан. كأن لم يسمعها, и хезаш а воцуш санна, ахь дуьйцург дерриге эрна долуш санна, цуьнан лаг чу цхьа а хӀума дӀакхочуш доцуш санна, гӀовгӀа ю цуьнан хезаш, лерган къор вац иза, делахь а дац цуьнан лергаш чу дӀакхочуш дац иза. ويتجنبها الأشقى, ирс дайнарш уьш цунах юьстах хир бу, АллахӀа бохура иза. Ирс дайнарг вуй, и цунах юьстах хир ву. Делах кхерар шегахь дерг, цо дӀалоцур бу и хьехам. Делах кхерар шегахь долчо, цо ладугӀур ду. АллахӀа бохучуьнга, элчано бохучуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дегӀан лаамаш тӀаьхьа а битина, шена хетарш, шена моьттарш тӀаьхьа а дитина, я шена хӀара нийса хетий, важа вуьшта хетий бохуш дерш тӀаьхьа а дитина. Иштта цхьана Ӏелам наха бохуш я хӀокху кепара и къовсаме далахь а, цхьа агӀо цигахь балахь, ца кхоьру агӀо лоцур ю-кх ас аьлла, Делах кхерар аьлла хьаллато хӀума цуьнан даг чохь ца гӀулла. И Делах кхерар бохуш долу хьаллато хӀума, и функци цуьнан даг чохь ца хилча, тӀаккха цуьнан муьлххачу хӀумангахь карадо бахьанаш. Муьлххачу хӀумангахь карадо кӀелхьарвийларш. Корта бахош йолу ма хӀара корта бахош ерг, хӀара ишттаниг яц, хӀара вуьштаниг ю муьлххачунна. Сигарет иза карахӀат бен яц аьлла, насва и цхьанхьа хьахийна яц. Иштта дӀадеха. ДӀадеха мелла а чеккхе а яц хьо. Муьлхха къа, хӀокху дуьнен чохь муьлхха къа, хьайна уггар боьха хеташ долу къа ахь схьалацахь, хьайна уггар боьха хеташ долу уггаре цхьана а ден даг чохь шеко хила йиш йоцуш къеггина ду-кх хӀара къа, хьарам хилар, хӀара мегаш ца хилар билггал ду-кх аьлла, хьайна лууш долу къа схьалацахь, цӀе яккхахь цуьнан къа, хӀокху дуьнен чохь хьуна карор бу хьуна, и къа дац бохуш, и Ӏеса дац бохуш, и хьарам дац бохуш, и нисдан гӀерташ, и тодан гӀерташ, мелхо а хьуна карор бу хьуна, и дикачу агӀор дӀатодан гӀерташ, и къилахь ца хилар, и хьарам ца хилар, и динаца мегаш хӀума и хилар хьуна дийца гӀерташ, Ӏилман цӀарца дуьйцуш берш а цхьаьна карор бу хьуна. Карор ду хьуна цу тайпа дерг. ТӀаккха кху гӀуллакх юьстах дӀа а массаьрга ладоьгӀча, хьарам дерг хӀун ду кху дуьнен чохь? Цхьаьллиг цхьа хӀума дан а дац. Хьарам АллахӀ Ӏеса хилар хӀун ду кху дуьнен чохь? Цхьа а хӀума иштта хӀума дан а дац. Дан а дац иштта долу хӀума, ахь дерриге адаме ладоьгӀча. ТӀаккха эр ду, я хетар ду муьлххачунна, дерриге адаме ла ма догӀу дера. ТӀаккха хьаьнга ладогӀу вай? Хьоьга ладогӀий вай? Ас дерриге адамал лакхахь верг, тӀехулахь верг, Делал дерг хьо ма вай, хьоьга ладогӀий вай? Хьаьнга догӀу вай и ла? И хьо санна адамаш ма ду и диснарш а. И хьуна ма хеттара ма хета царна, хьуна сигаьрга хьанал хета, вукхунна къаркъа хьанал хета, башхалла хӀун ю шу шинна юкъахь? Шу шиъ я Делах кхоьруш ца хилар ю шу шинна юкъахь олу. Башхалла я яц шу шинна юкъахь. Шу шиъ я Делах кхоьруш ца хилар тӀегӀан тӀехь ву-кх шу шиъ я. Башхалла хӀун ю сигаьрга хьарам хетачунна, къаркъа хьарам хетачунна, насва хьанал хетачунна? Башхалла хӀун ю? И эс кхаанна муьлхха дерг хьанал хетачунна, я кхидӀа муьлхха а долуш долу хьарам долу хӀума, и хьанал хетачунна, хӀокхеран муьлхха верг ахьа ваьккхича, башхалла хӀун ю? Цхьаьллиг цхьа башхалла яц, цхьа мискъал зарратал башхалла яц. ХӀунда аьлча ахь церан муьлххачуьнга ладоьгӀча, церан муьлххачунна а ду, и ша дуьйцург ишттаниг дац, донигам хьарам ду дера, донигам дуьйцу ма дац, и ма къеггина ду цу хьокъехь. Амма ша дуьйцург ишттаниг дац, ша дуьйцург чӀогӀаниг ду, ша дуьйцучун иштта-вуьшта дало хӀуманаш ду, иштта-вуьшта аьлла хьайнех, минех ву, хӀокху цу, оцу жайна чохь хьахийна ду, аьлла дийцу ма муьлххачунна а карадо, муьлххачунна а, муьлхха къа ду иштта хӀума доцуш, ахь цӀе яккхахь цхьана къай. ХӀара къа ду-кх цхьанний декъовсам боцуш, я цхьана дас хьанал ца деш, хӀара къа ду-кх алий, ахь цӀе яккхахь, хӀокху латта букъа тӀехь кара а дийр дац хьуна цкъа а. ХӀокху латта букъа тӀехь кара а дийр дац хьуна. Мелхо а Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагардина къинош, ахь ладогӀахь хьадисехь, цо дагардина долу къинош, уьш хьанал деш нах хир ма бу бохуш, Пайхамар дагардина долу къинош юкъахь мел тамашийна къинош ду. «ليكونن من أمتي يستحلون الحر والحرير والمعازف». Шен умматехь хилне хир ма бу. Хир ма бу шен умматехь, аьлла дагардина Пайхамар. Ца хуьлуш дуьсур ма дац иза. Хьанал деш шен умматехь нах хир ма бу. ХӀун хьанал деш, я АллахӀ? Я хӀай Делан Элча, хӀун хьанал деш нах хир бу хьан умматехь? Дера хир бу хьанал деш шен умматехь. Къаркъа, корта бакъош долу хӀума хьанал деш нах хир ма бу шен умматехь. Хир ма бу шен умматехь дарий хьанал деш болу нах а, боьрша нахана хир ма бу шен умматехь. Хир ма бу шен умматехь эшарш хьанал еш болу нах а хир ма бу шен умматехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ليكونن» чӀагӀдеш элира, кхузза чӀагӀдина ду цу дашехь Пайхамар, и хирг хилар, оццул чӀагӀдеш элира, хир ма бу шен умматехь аьлла. Ахь ойла ехьа, хӀокху кепара, хӀокху кепара, хӀокхерах диъалгӀа дерг, боьха лелар, боьха лелар бохуш долу къа, боьха къа, хӀара цхьа лелаш долу, боьха къа дузуш долу, оццул ирча долу къа, и хьанал деш нах хир ма бу. Ткъа бац тӀаккха, бац тӀаккха, дукха чӀогӀа бу-кх. ХӀокхерах, хӀокху диъ хӀуманах Пайхамар кху хьадисехь хьахийна долу. Корта бакъош йолу хӀума, дарий, боьха лелош долу, зударшца дузуш долу боьха къа, я эшар, хӀара диъ хӀуманах адамо хьанал даза муьлхарг ду ахь цӀе яккхахь? Ткъа церал и диъ яа хьан дагардича, и диъ яа ду хьуна даккхийчу къиношах. Даккхийчу къиношах ду хьуна уьш диъ яа. Церал цхьаъ хьахийна ду хьуна, дерриг де боьхаллин нана ю иза аьлла. Важа хьахийна ду хьуна, боьхачарах къа ду хьуна иза аьлла. Иштта а степар, важа хьахийна ду хьуна, шайтӀан некъ бу иза аьлла. Хьо цуьнга и эшар хьо ладугӀуш, или хьо лелош хьо валахь, хьан цунна, цу Дала дуьйцучух хьан лерг къовлур ма ду, كأن لم يسمعها, цхьа а хӀума хезча а воцуш санна хир ма ву иза аьлла. А степар хьуна зе деш ерг. Ибн МасӀуд дага тӀе хино латта тӀе ялта, хино латта тӀе сенал хьала ма ялийтар, дага тӀе мунепакъал йолуьйтуш долу хӀума ю хьуна и эшар аьлла. А степар къеггина, а степар кхераме, а степар даккхийчу къиношах долу, схьаэцахь даккхий къинош дагардина долуш долу жайна, имам Захаби, масала, я кхин волчун, хьуна карор ду хьуна цу чохь хьахийна хӀара даккхий къинош. Даккхийчу къиношах хӀорш доллушехь, даккхийчу къиношах хилар совнах цу даккхийчу къиношна юкъахь цхьа ша кепара шен-шен боьхалла йолуш хьахийна къинош уьш доллушехь, уьш хьанал деш нах пайхамар умматехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилча, уьш хир бу цо ма-аллара, уьш хилча, цул тӀаьхьа ахь стенга сатуьйсу, цул тӀаьхьа хьо мила варе хьоьжу, я муьлхха къа карадаре хьоьжу хьо, наха хьанал ду ца олуш, наха мегаш хӀума ду иза ца олуш, муьлхха къа хиларе сатуьйсу ахь, хир а дац хьуна иштта. ХӀокху латта букъа тӀехь цхьаьллиг цхьа къа, я цхьаьллиг цхьа Далла Ӏеса хилар карор дац хьуна, цхьана наха иза хьанал ду, и мегаш хӀума ду, и хьарам дац, цуьнан бух бала бехьа, цуьнан Далло далил дуй хьан бохуш, дан къамел цхьана нехан доцуш, хьуна кара а дийр дац хьуна хӀокху латта букъа тӀехь цхьаьллиг цхьа къа. ТӀаккха хьо ирсе верг хьо хила гӀерташ валахь, я Делах кхоьручарах хьо хила гӀерташ валахь, хьан хила дезарг хӀун ду? Хьан хила дезарг лаххара барама, и дерриге а дика ду, бакъ хуьлуьйту вай хьо цу дерригенехь а, амма дуккхачу Ӏелимнах, баккхийчу Ӏелимнах, умматехь барт хила, диъ мазхӀаб дайши барт хила долу, даккхий белхаш, даккхийчу къиношах лоруш долу хӀуманаш, и оцу кепара хьарам ду бохуш, уммато схьадеана долу белхаш, хьайна и хьарам ца хетахь а, вана хӀокхул доккха къовсаме долуш, хӀокхул дукха 1400 шар чохь схьадохьуш долу хӀара гӀуллакх, хӀара тахана шеконе дац хӀара лаххара барам аьлла, Ӏаддита ца дезара ахь иза, Делах кхерар хьайн даг чохь хилча, ахь дуьтур дара иза. Делах кхерар хьан даг чохь хилча, хьо ларлур вара цунах. Делах кхерар хьо даг чохь хилча, ахь лардан дезарг дара иза. Дерриге хӀума дацара, хӀара хьарам ду ала йиш яцара бохуш лело дезаш. Мелхо а, и хьарам ду ала йиш йоцуш дерг шеконе, жимма шеко шен хьокъехь кхоллаелла и далахь, тӀаккха а хьо ларвала везаш дара. Даханчу рузбанехь вай ма-дийццара, имам Навави, имам Навави маса шарахь, 23 шарахь, 23 шарахь цхьана махкара чубохьуш болу Ӏаж ца бууш Ӏийра. ХӀунда? ХӀунда хьарам бара иза? Бацара дера. Ахь тӀе а вахана имам Нававига хаьттича, цигара беана, цу махкара беана болу Ӏаж баа хьарам буй аьлча, бац дера аьлла, цо хьуна фатва луш болуш болу Ӏаж бара иза. ХӀун дара цо лардеш дерг? Делах кхерар дара. Делах кхерар дара, жимма шеко йолуш шен нисдаларна, жимма шеко цу хьокъехь хиларна, цхьаьнгара хьаяьккхинчу бешара цхьанна зулам дина, цхьаьнгара лачкъийна хӀума ду аьлла, цу юкъара цхьа Ӏаж нисбала тарло-кх, ца нисбала ца тарлора иза. Дукха чӀогӀа тарлора. Дин махкара хьадохьуш долу Ӏешашна юкъахь и цхьаъ бен беш ма яцара цхьаьнгара хьаяьккхина, лачкъийна цхьаъ дина бохуш ерг. Амма цу юкъахь, ас дин махкара схьадохьуш долу Ӏешашна юкъахь, кхин иттаннашкахь ма яра бошмаш, цу бешмашкара схьадохьуш ма дара Ӏеша. ТӀаккха имам Навави лардолуш дерг, и церан Ӏаж а цу юкъахь нисбелла, юха ша оьшучу хенахь нис и Ӏаж шен нисбаларна, ахь ойла йича хьо туьйра дуьйцуш ву эр ма ду ахь. Туьйранна чохь санна хезаш долу хӀума ма ду хьуна иза, ва муха нислур ду дин махкара хьадохьуш долу, эзарнашкахь долу, хӀора Ӏаж ахь ша-ша баьхча, эзарнашкахь долу Ӏешашна юкъахь, догахь къаьсттина цхьана стеган бешара схьабеана болу Ӏаж, иза хӀинца хьо базар ван нис, хьуна муха нисло иза? И туьйра ду эр ма ду ахь. Амма туьйра дац и Делах кхоьруш болчарна. Делах кхоьруш болчарна туьйра дац, Делах кхоьруш берш ларлуш долу хӀума ду иза. Хьанна хаьа, нисдала йиш ю аьлча, ца нисдала йиш ю иттуза. Амма цхьа уза нисдала йиш ю аьлча, нисдала йиш ю. БӀозза и ца нисдала йиш ю, эзарза и ца нисдала йиш ю. Амма цхьа жимма аьтто буй цигахь, и нисдала там бу-кх аьлла, бу. ТӀаккха хьо Делах кхоьруш валахь, ларло-кх хьо цунах. Цу тайпа берш бара АллахӀа кху аятехь буьйцуш: «سيذكر من يخشى». Оцу кепара Делах кхоьруш берш бац, царна ахь дийца ахь. Ахь далде ахь царна муьлххачу хӀуманна хьокъехь аят, я муьлхха хьадис ахь далде ахь, кхачаме ду хьуна. Хьан кхин цхьа хӀума къийса ца деза хьуна, иза хӀокху Ӏелам стаг ву аьлли, вукхо аьлли, хӀара иштта бух болуш ду, хӀара вуьшта ду, хӀара хӀокху жайнахь дуй, хьажал хьо ца тешахь бохуш, хьан цхьа а хӀума, хьан цхьа а и дерриге къахьега ца оьшу хьуна. ХӀокху жайнахь ду иза, хӀокху лоьмарца ду иза, хьенехо бух болуш ду аьлла иза, вукхо кхин аьлла иза бохуш, хьан ца оьшу хьуна дерриге къахьега. Хьуна оьшуш дерг, цуьнан хьо тешаме стаг валахь, хӀара хӀума хьарам ду, ахь аьлча, цуьнан тоьа хьуна иза ас дехьа. Ас тӀаьхьа тоьхна хьуна цуьнан иза. Амма цуьнан синтеме хилийта, ахь цу тӀе тоьшалла далийча, кхин цунах дуьнен чохь оьшуш хӀума а дац хьуна, и юьстах волу хьуна цунах. Хьарам дуй, Дала боху иза иштта, пайхамар боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, чекхдалла-кх иза. КхидӀа муьлхачу Ӏелам стага аьлле, хьо нийса кхеттий те, важа муха кхеттий те, ва хӀокхахь дуьйцург иштта ца хетий, важа вуьшта ца хетий, и хьекъалца ца догӀий, иза когаца ца нислой, и да дац. Делах кхоьруш нехан ца хуьлу цу тайпа дерг. Делах кхоьруш болчара, «سيذكر من يخشى», и Делах кхоьручара тӀеоьцуш ду хьуна. Цара хьехам дӀалоцу хьуна. Цаьрга ахьа билгалдаьккхичхьана тоьу хьуна. Царна ахьа довзийчхьана кхачо хуьлу хьуна. Царна ахьа дӀадийцичхьана чекхдолу хьуна. КхидӀа сов ахьа хӀума кего ца оьшу хьуна. КхидӀа хьан къахьега ца деза хьуна цигахь. Делах кхоьруш дагахь уьш балахь. Амма «ويتجنبها الأشقى», и ирс дайна болу нах буй, и Делах кхерар шегахь доцуш болу ирс дайна болу нах, царна уьш юьстах буьсу хьуна хӀокху дерригенах. Церан къамел дӀадолало хьуна, ахьа дуьйцу аят, цигахь дуьйцург и ма дац. И мичахь доьссина ду, муха доьссина ду? ХӀун ду цигахь хилларг, мила ду цигахь? Хьан боху иза вукхо, ву эцо, мила Ӏелам стаг ван, цул чӀогӀаниг догахь кхечо вуьшта аьлла. ХӀара хӀокхунна царна муха нисло, важа вукху хьанна муха даладо? И дех дӀа. Дех дӀа чеккхе, гуш ца хуьлу хьуна чеккхе я яц. Чеккхе йош дех дӀа, дийца хӀуманаш хуьлу хьуна. Хьоьга и цу тайпа дерг, йисте кхача ца кхочуш хьо чеккхе хила а ца хуьлу, къарва а ца ло хьоьга, иштта дӀа, чеккхе йоцуш дӀадоьду цу тайпа дерг. ХӀунда аьлча хӀокхахь берш дегӀан лаамаш бу. ХӀокхахь берш шайтӀан некъ бу тоьлларг. ХӀокхахь дерг дог дӀакъовладелла ду Делах кхерар бохуш дерг. Делах кхерар бохуш йолу функци яц цу даг чохь болх беш, и дӀакъовлаелла ю, и мекхайоьлла цо, ахьа тӀе пӀелг тебар хӀума ца хуьлу, болх ца бо цо. Болх ца бо цо, тӀаккха дан хӀума дац, хьал ца лета иза. И хьаллеташ ца хилча, тӀаккха цунна и ахь дуьйцуш дерг, «كأن لم يسمعها», цунна цхьа а хӀума хезаш а доцуш санна, цунна цхьа а хӀума хезаш а доцуш санна, хьо дитте дӀахӀоттийна къамел деш волуш санна хуьлу хьал, дитта мохо ластийна меттах долар, а хӀара ца волу. ХӀокхунна эрна ду, хӀокхо хӀара мохо ца воккху меттах, я хьан къамело ца воккху, я Делан аято ца воккху, пайхамаран хьадисо ца воккху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхуьнан хьокъехь дерриге эрна хуьлу, ахь мел дийцича, чеккхе ца хуьлу, я и кхетош хьуна балло бух ца карабо, ахь мел балийча, ахь итт бух балийча, хьуна цунна дуьхьал, хьуна дуьхьал даккха, хьуна дуьхьал дало, кийча лаьтташ цуьнан къамел а хуьлу, цуьнан шен кхетамаш а хуьлу, цуьнан шен дегӀан лаамаш а хуьлу хьуна бийца. Ахь шен далил далийча, де дуьххьара долу къамел, цхьа далил далийча хьайна кхачо ю, масане хезна вай цу тайпа дерш. Цхьа далил дала деза нийса цхьа далил олий, ахь цхьа далил далийча, цуьнан кхин а далил деза. Цуьнан кхин а далил деза, кхачо ца хуьлу цунах. Ахь кхин итт далийча дезар дерг ду хьуна иза. Ахь кхин итт далийча, цхьа далил далийча кхачаме воцург, цуьнан кхидӀа хьан дийца оьшуш а дац. Цуьнан кхидӀа хьокъехь ду дийца эшар амма муьлххачуьнца, ахь кхетор цунах дог лазар, и Делан дине кхайкхар бохуш дерг, иза-м гӀаддаза латта дезаш дерг ду. Амма ахь хӀинца и къамелан царна къарвар ву бохуш дерг, цхьа Делах кхерар агӀо ахь цуьнан меттах ца даккхахь, къамелан царна ахь далилаш далийна къарвар ву бохуш дерг, и эрна ду. Цхьаъ далийча кхачаме хила воцчун, ахь хьайн лахьа 11 дала де, хьайн лахьа 11 эзар дала де, эрна ду хьуна. Ахь дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръан охьадеша, эрна ду хьуна, лоцур дац хьуна. ХӀунда аьлча, «ويتجنبها الأشقى», ирс дайнарш буй, уьш юьстах хуьлуш бу цунах. Цара лоцуш бац и хьехам дӀа. Цара ца лоцу АллахӀ бохуш дерг, пайхамар бохуш дерг. Цара ца долуьйту и АллахӀ бохуш дерг, пайхамар бохуш дерг тӀехула шайн дегӀан лаамалла, шайна хетачулла, шайна моьттучулла тӀехула цара и ца долуьйту. Мелхо цу Делах кхерар бохучун тӀехула даьлла, и Делах кхерар охьа а таӀийна, и дӀалачкъийна къайла а даьккхина Ӏаш, дегӀан лаамаш бу цигахь. Цигахь дегӀан дезарш ду, моьттарш ду, хетарш ду, шена лууш кхочушдар ду, иштта дӀадеха, цу тайпа йолу боьхаллашо дог дӀакъевлина ду, цундела Делах кхерар бух дахана. Дукха генна кӀоргехь бухахь ду и Делах кхерар бохуш дерг. ТӀаккха и ца хилча, и Делах кхерар ца хилча, я нуьцкъала ахь юха ца даьккхича, адам кхин сацош хӀума дац. Я Делах кхераро сацо дезаш ду адам муьлххачу хӀуманах, я цхьана ницкъо сацо дезаш ду иза. Иза а дацахь, важа а дацахь, и адам сацош хӀума дац кху дуьнен чохь. И адам сацо кхин некъ бац кху дуьнен чохь. Цундела и Делах кхерар цуьнгара дӀадаьллачул тӀаьхьа, и Делах кхерар цуьнга цу бух даханчул тӀаьхьа, цу къинойн пардонаш бух дахана, цу къинош и Делах кхерар цуьнан дӀакъевлинчул тӀаьхьа, тӀаккха цуьнан и кхидӀа дерг ахь дийцар эрна хуьлу, ахь цуьнан уггар хьалха меттахдаккха дезаш дерг и Делах кхерар хуьлу, и Делах кхерар тӀе вало везаш хуьлу, и Делах кхерарх цуьнан дог дӀакъовладелла долуш долу белхаш яра и юхаваккха везаш хуьлу, цу Дела, цуьнан даг тӀе боьдуш болу некъ, и цуьнан даг тӀе боьдуш болу пха, и лаца цу дага чу кхача некъ хуьлу ахь лаха безаш берг. КхидӀа ахь дийцарх, и важа йолу агӀонаш ахь йийцарх, ахь аяташ, хьадисаш даладарх, и дерриге цуьнан хьокъехь эрна хуьлу и дерриге. Ткъа кху аятехь хьахийна долу АллахӀа и Делах кхерар, иза а ду цхьа ша кепара Делах кхерар. «سيذكر من يخشى», и Делах кхоьруш берш, и Делах кхоьруш берш буй, уьш хьехаме хир бу хьуна аьлла, кху аятехь хьахийна долу и Делах кхерар, и يخشى бохуш дерг а, и цхьа ша кепара маьӀна долуш ду, хӀунда аьлча кхунна тӀаьхьара догӀуш дерг а вайна, кхунна тӀаьхьара долу яло долу и ирсе хилар, Къуръан чохь хьахийна долу хӀума, иштта Делах кхерар хӀоттийна ду, амма хӀара шиъ и бес-бесара долу Делах кхерар ду. Кху хьалхарчехь дуьйцуш дерг, سيذكر من يخشى, и Делах кхоьруш берш, уьш хьехаме хир бу хьуна, цара ахь дуьйцург дӀалоцур ду хьуна бохучух, цигахь дуьйцуш долу Делах кхерар, иза АллахӀа Къуръан чохь Ӏеламнехан хьокъехь хьахийнарг, Ӏилма долчу нехан хьокъехь хьахийнарг, Делан дин девзачу нехан хьокъехь хьахийнарг, Дела вевзачу нехан хьокъехь хьахийнарг, и Дела вовза гӀерташ болчу нехан хьокъехь хьахийнарг дара. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Баккъалла цу АллахӀах кхоьруш берш, цу АллахӀах баккъалла кхоьруш берш, уьш Ӏелам нах бу хьуна аьлла. Ткъа муха кхерар ду кхузахь дуьйцуш дерг? Кхузахь дуьйцуш долу кхерар хьо кхоьруш волчун ницкъ бевзаш, хьо хьанах кхоьру а хууш, хьо кхоьруш волу АллахӀ вовза а вевзаш, хьо ца кхаьрча, хьайн дерг а девзаш, хьо кхаьрча, хьайн кечдинарг а девзаш, хьо ца кхераран некъ бевзаш, хьо кхераран некъ бевзаш, цу кепара цу Делан агӀо йовза а йовзаш, хьо Делах кхерар, и цу кепара долу Делах кхерар ду кхузахь хьахийнарг. Цу кепара долу Делах кхерар хуьлуш дац муьлхха-муьлххачуьнгахьа, цу кепара долу Делах кхерар хила хьуна хьайн Дела вовза везаш, хьуна хьайн Делан ницкъ бу бовза безаш, хьуна хьайн Дела комаьрша хилар, хьайн Дела Ӏазапе хилар, хьайн Дела къинхетаме хилар, и Ӏазапе хилар, хьайн Дела гечдеш хилар, и оьгӀазвоьдуш хилар, иштта цу кепара ду хьуна АллахӀах дерг хьуна довза дезаш, хьайн Дела къинхетаме хилар, цуьнга сатийса меттиг а хилар. Амма вайн юкъахь хийлаза, вайн юкъахь хезаш дерг, я дуккхангара матта йолу лелаш дерг вайн юкъахь, АллахӀ къинхетаме ма ву. Шена луъург дӀалеладеш АллахӀ къинхетаме ма ву. ХӀокхахь буьйцуш болу Делах кхерар дац цу тайпа долуш долу къамел юкъахь. Цу тайпа долуш долу къамел юкъахь, хӀокхахь дуьйцуш долу, кху аятехь дуьйцуш долу Делах кхерар хьакхаделла а дац. Цундела хьахийна кхузахь: سيذكر من يخشى, и Делах кхоьруш берш буй, уьш кхетар бу хьуна аьлла. И Делах кхоьруш боцучара уггар ийманца нисбелла, уггар чӀагӀбелларш буй, уггар дика берш. Цара эр дерг хьоьга, хӀара цхьа хӀума иштта-вуьшта хилар, мегаш ца хилар ахь билгалдаьккхича, я хӀара жоьжахати боьжучу некъ бу хьуна, хӀара ялсаманин некъ бу хьуна ахь бийцича, хьоьга эр дерг: АллахӀ къинхетаме ма ву, АллахӀ къинош гечдеш ма ву, АллахӀе сатийса агӀо бита ца буьту ахь, АллахӀ къинхетаме хилар и дийца ца дуьйцу ахь, АллахӀ къинхетаме гечдеш ма ву, АллахӀ шен лайшна гечдийр долуш ма ву АллахӀ. И къинхетаме хилар хӀара Дела ца вовзар ду. ХӀара Дела ца вовзар ду. АллахӀ ву къинхетаме, шеко яц. АллахӀ ву къинхетаме. АллахӀ къинхетаме ша волун дела бохуш дара хьоьга, и хьарам ду. Хьуна ца хаьара и къинхетам тӀелаца. И АллахӀ къинхетаме хилар хьуна ца хаьара и дӀаэца. И ша къинхетаме волун дела хьуна билгалдаьккхина ма дара цо. И ша къинхетаме волун дела ваийтина ма вара цо хьуна пайхамар. И ша къинхетаме волун дела доссийна ма дара цо хьуна цу пайхамаре и Къуръан. И Къуръан доссо Жабраил малик волу хьо стигалара меттах цу хӀуманна даьккхина ма дара цо. Хьо цу ялсамани чу вахийта, цу жоьжахати чу хьо ца вахийта, хьо къинхетам беш ма дара и дерриге а. И жоьжахати, ялсамани кхоллар хьоьга ша цхьаъ вайта, хьоьга ша бохург кхочушдайта ма дара. Амма мичахь бу хьуна и къинхетам, гуш ма бац хьуна иза. И къинхетам хьуна хӀунда ца го? И ша къинхетаме волун дела дина ма дара и дерриге а, ахь дӀа ца ийцира иза. И ахь дӀа ца эцна, цул тӀаьхьа юха ахь дӀа ца эцча, АллахӀ къинхетаме ву баха. И хьуна хьайн АллахӀ ца вовзар ду. И хьуна хьайн АллахӀ ца вовзар ду, ахь бехк ма билла. Хьуна хьайн АллахӀ ца вевза, хьуна хьо хьанна Ӏибадат деш ву ца хаьа, хьуна хьайн Дела мила ву ца хаьа, хуур ду хьуна хьайн Дела мила ву аьлча, АллахӀ ву. АллахӀ мила ву? Дела ву. КхидӀа дийца хӀума дац. Ас чекхдолуш ду. И къинхетаме ма ву, къинхетаме верг аьлла, иза хуур ду. И вай матте дирзина хилар тера. Амма и хьуна хьайн Дела ца вовзар ду. Цундела вай سيذكر من يخشى, и Делах кхоьруш берш буй, цаьрга АллахӀ къинхетаме ма ву бохуш долу къамел цаьргара хьуна хезар дац хьуна. Хаьа царна хьоьлла дика АллахӀ къинхетаме вуй, и къинхетам АллахӀ беш вуй, я хаьа царна дерриге, амма иштта далош дац АллахӀ къинхетаме хилар. Я иштта беш бац и къинхетам, и къинхетам барий шен меттиг ю, и къинхетам хьоьх бан, хьоьгара цхьаъ хила дезаш дац. Хьоьгара цхьаъ ахь гайта дезаш дац и къинхетам бан. И хьо къинхетам бина ша даийтина долу Къуръан, ахь цкъа къобалдан дезаш дац иза, ахь тергалдан дезаш дац и цу Къуръано бохуш дерг. Цу Къуръано къеггина хьайна охьадиллина долуш ша хьарам дерг, хьо цу хьарам дерчух, цу хьарам долчух кхеташ волуш, и хьарам дерг лелош волуш, юха цул тӀаьхьа АллахӀ къинхетаме ма ву и? Дац иштта дерг. Иштта дерг дац, хьо Ӏехавелла. Хьо Ӏехийна, хьан дегӀан лаамаш, хьан дегӀан лаамаш, хьо дӀаваьхьна, шайтӀо эр дац вай, шайтӀа хир ду хьоьх цецдуьйлуш. Хьан дегӀан лаамашо, хьуна моьттаршо, хьуна хетаршо хьо Ӏехийна дӀаваьхьна, цу кепара хуьлуш бац и къинхетам, я цу кепара беш а бац иза. Хьуна хьайн АллахӀ вовзар ду цундела. И АллахӀ вевзачаьрга, и АллахӀ вевзачаьрга ахь, хӀара АллахӀ ма боху аьлла ахь далийча, царна кхачо хуьлу иза. Царна кхачо хуьлий вай хӀинца ма-дийццара, цуьнан ахь кхин сов дегӀ билгалдаха дезаш, хӀара иштта хилар Ӏелам стаг хьенехо аьлла, минехо аьлла йоккху жайна, йоккха агӀон тӀехь, и дерриге хьан корта кегго ца беза. Цу дерриге даха хьан къахьега ца деза. ХӀара хьарам ду хьуна дӀа аьлча хьан кхачо хуьлу. Цуьнан синтеман аьлла ахь далийша, тӀедаллал далийша, гуттар цуьнан кхин хӀума оьшуш дац кху дуьнен чохь. Цуьнан кхачаме ду цуьнан юхавала. Амма и ирс дайначарна, и АллахӀах кхерар шен даг чохь доцучарна, и АллахӀах кхерар даг чохь мехалло дӀалаьцна дӀакъевлинчарна, царна ахь аяташ далош, хьадис далош, цхьана сахьтехь лерг мехий дохуш, уьш кхето гӀерташ, уьш дисбан гӀерташ, ва цаьрга и тӀелацийта гӀерташ, уьш къарбан гӀерташ, валлу хьо деношкахь, беттанашкахь, тӀаккха тӀаьххьара хуьлуш дерг дӀавалахь боху нийса ца хиллера. ТӀаьххьара хуьлуш болу хилам цу тӀехь соцуш бу. ТӀаьххьара хуьлуш болу хилам иштта хуьлуш бу. Иза Делах кхерар, Делах кхерар, и АллахӀ вовзар даг чуьра дӀадаьлча хуьлуш дерг ду. И АллахӀ вовзар, и ца хилча даг чохь тӀаккха хуьлуш доцуш долу Делах кхерар ду. Ткъа иштта цу тайпа долу Делах кхерар даг чохь дацахь, тӀаккха бохуш дара АллахӀ: «ويتجنبها الأشقى». И ирс дайнаш буй, уьш юьстах хир бу хьуна, цаьрга эрна ду хьуна. Цаьрга эрна ду хьуна ирс дайначаьрга, хьайн луъу хьехам бе, хьайн луъу аят дала де, хьайн луъу хьадис дала де, хьайн мел луъу Ӏелам-нах жайнаш, хьайн луъург, хьайн луъург дерриге эрна ду хьуна. Эрна ду хьуна дерриге, царна كأن لم يسمعها, царна цхьа хӀума хезаш доцуш санна. Хезаш доцуш санна, къорам бац уьш, делахь ахь дуьйцург хезаш дац хьуна. Дала боху, пайхамар боху, хӀара хьарам ду, хӀара хьанал бохуш дерг хезаш дац хьуна царна. Церан шайн дегӀан лаамаш бу, церан шайн дегӀан лаамашкахь бехаш бу, шайн дегӀан лаамаш бу бохучух цунах Дела а вина: «أفرأيت من اتخذ إلهه هواه». Шен дегӀан лаамах Дела а вина лелаш верг гиний хьуна, АллахӀа Къуръан чохь ма-баххара. Шен дегӀан лаамах Дела а вина лелаш верг, мила ву ткъа шен дегӀан лаамах Дела а вина лелаш верг? Цу АллахӀ, цу Дала, цу АллахӀ Дала хьуна хьарам динарг, хьан дегӀан лаамо хьанал ма диннехь, хьо хьанал деш ву-кх. Хьан дегӀан лааман и деза ма деллехь, хьан хетаршан, хьан моттаршан и мегаш ду аьлла, и хьанал ду аьлла хьуна ма хеттехь, хьо и хьанал деш ву-кх, тӀаккха хьан Дела ахь бехк ма билла, хьан Дела и хьан дегӀан лаамаш, и хьан хетарш, хьан моттарш, и ву хьан Дела. АллахӀ а хир ву хьан Дела, АллахӀ Дела-м Абу ЖахӀли вара хьуна, Абу ЛахӀаби вара хьуна АллахӀ Дела. Делахь цу АллахӀа царна кхин а бу бахара цара шайн Деле. И дара уьш бусалба динах арабаьхнарш. Пайхамар дуьхьал хаддаза, царна дуьхьал пайхамар тӀом бинарг, и дара, и цу АллахӀа царна кхин а церан Деле хилар, иза ду хьуна. Ахь матта йолу схьа ца бахахь, сан Деле кхин а бу ахь матта йолу схьа ца бахахь, и дегӀан лааман бохург АллахӀ бохучул а хьалха доккхуш хьо валахь, хьайн хетаро, моттаро бохург АллахӀ бохучул а, пайхамар бохучул а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо хьалха доккхуш валахь, и ду-кх иза, и ду-кх иза ахь хьайн дегӀан лааман Ӏибадат дар, хьайн дегӀан лаамах ахь хьайн Дела лацар, и ду-кх иза цу аято вайн дуьйцуш, довзуьйтуш дерг. Ткъа цу кепара Дела вовза, и цу кепара Делах кхерар даг чохь кхио, хьуна ахь дан дезаш дерг, ахь ян езаш йолу гӀулч, и Дела вовзар я гӀулч ахь яр. И Дела вовзар, и Делах дерг Ӏамадар, тавхьид, Ӏакъидат ахь Ӏамаяр, цу тӀехь ахь къахьегар, цу балхах ахь хан дӀаялар, и ду-кх хьуна оьшуш дерг. И Делах кхерар бохуш долу, кху аятехь дуьйцуш долу, и яхша бохуш долу, цу кепара долу Делах кхерар, хьо кхоьруш верг мила ву хууш, цуьнан ницкъ бевзаш, цуьнан къинхетам бевзаш, цуьнах дерг девзаш долу Делах кхерар даг чохь кхио, и Дела хьуна вовза веза. И Дела вевзаш воцуш, хьуна хьо цу кепара цу Делах кхоьрур ву бохург, и бакъ дац, и хуьлуш а дац. Ткъа цу кепара хьуна и АллахӀ вевзича, тӀаккха йистах дуьллу ахь, Дела къинхетаме ма ву бохург. Хьуна хаьа иза къинхетаме вуй, амма иштта лелош дац и хаьа хьуна иза. И АллахӀ вевза хьуна, и АллахӀ хьесап паччахь долуш вуй хаьа хьуна. Цо цӀеххьана дагахь доцучу хенахь, дагахь доцучу хенахь Ӏазап лоций хаьа хьуна. Са эцар а догӀий хаьа хьуна, цхьа а тоьхна шен хан йоцучу адаман гергахь, АллахӀ гергахь тоьхна йолу хан тӀе ма кхеччина, хьоьгахь хьаладаьхьна долу са и охьа а ца озадойтуш, и кхин чу а ца озадойтуш, хьайн са хьалаозадой а хаьа хьуна, хьуна хьайн Дела вевза, хьуна хьайн Дела вевза, тӀаккха и вовзарх терра, хьуна хьайна и мекарло мичара йогӀур ю, маца кхочур ю ца хаьа, цундела хьо ларло, хӀара хьарам дуй теша аьлла, шеконе долчух а цхьаьна хьо ларло, и шеконе жимма, шеконе дилла меттиг болчух а цхьаьна хьо юьстах волу, и ца лелийнера аьлла, хьо лийр а вац. И ца лелийнера аьлла, дуьне а духур дац, я дуьне вукху агӀор хьаьвзур дац, я малх бузехь агӀор хьалабер бац. Цхьа хийцамаш хир бац тӀаккха кху дуьнен чохь. ТӀаккха хӀун хала ду иза? ХӀун хала ду и шеконе дерг а цхьаьна Ӏаддита? Хала ду иза. ЧӀогӀа хала ду иза. Даг чохь шен даг тӀехь Делах кхерар бохуш болу пха даг тӀера и букъ беллачун, цуьнан хала ду иза. Иза цуьнан санна, иза цуьнан ницкъ беш, цуьнан ницкъ беш цуьнан хала хуьлуш, цул а доккха, цул а чӀогӀа цуьнан хала хуьлуш кхин хӀума хьуна кара а дийр доцуш чӀогӀа хала ницкъ беш долу хӀума ду иза. И пха букъ беллачул тӀаьхьа, и пха хьайн букъ беллехь, ахь басталахь иза Дела вовзар бохуш долу молха царний. Дела вовзар бохуш долу молха дотталахь ахь цу пха чу, и пха бастархьама, цо бастур бу хьуна, и цу молхано бен кхин хьуна дан цхьа а дарбий, молхий кху дуьнен чохь хьуна карор дац хьуна. Делах кхерар бохуш долчу молхий бен, ткъа и Делах кхерар бохуш долу молха хьуна мичара дер ду, муьлха дарбан цӀийнахь, муьлхачу махкахь каро деза иза, мичара эца деза иза аьлча, цуьнан мах хьайгахь хир ма бац аьлча бу хьуна. Цуьнан мах хӀорангахь бу хьуна дӀабала. Цуьнан дӀабала мах киснахь боцуш, я шен ницкъ кхачарехь цуьнан бала мах боцуш цхьа а вац хьуна. ХӀун мах бу иза? Я карош молха ду иза аьлча, муьлххачунна а тӀекхача йиш йолуш долу молха ду хьуна иза. ХӀун мах бу иза? ХӀун молха ду иза? Ахь цунах лур болуш болу мах хьайн Дела вовзар Ӏилма, АллахӀ вовзар, Ӏакъидат, тавхьид Ӏилма хьо Ӏамо волавалар, цунна тӀе кхиъ хьо гӀортар, хьан бала кхачар дийнахь цхьана сахьтана мукъана, кӀирнах цхьана сахьтана мукъана, и АллахӀ вовза, и АллахӀах дерг хаьа, цунна хьан дӀадала, хьан маьждиге ван, дарсе ван, ур-атталла лахара барам рузбане ван, хьан хан хьуна караяр, рузбане ван ма ца карайо вайн хан. Рузбане ван ма ца карайо вайн хан, рузба дӀадоьхкучу хенахь, рузбане дӀа а дехкина, рузба дина араваьлла, фарз дина рузбанехь хилла ша алий бен. И хаьий хьуна, и хьо рузбанехь хилла аьллачарна юкъахь а воций. Рузбанехь хилла аьллачарна юкъахь а вац хьуна хьо. Хьо нахана гергахь валахь рузбанехь хиллачарна юкъахь. ХӀокху тӀе волу, кху тӀе хьалаваьллачул тӀаьхьа, хьо рузбанехь хилла аьлла дӀавазвина а вац хьуна тептарш тӀехь, малайкийн тептарш тӀехь. Малайкашна хӀун оьшур дара вай дуьйцург? Малайкашна, вай лехьа малайкашна, цкъа а бӀаьрга нехар тохар замангахь Далла Ӏеса хуьлуш доцуш долчу малайкашна вай дуьйцуш долу къамел, вай деш долу къамел, хӀун оьшур дара хӀокху вай деш долу къамел? Царна оьшуш ма дацара иза. Церан ийман даиман лакхарчу тӀегӀан тӀехь ма дара, уьш Далла Ӏеса хила луш ма дацара, уьш лиъча а, царна лаа а ма ца лаара, церан лаам ма бац Далла Ӏеса хуьлуш, уьш Далла муьтӀахь долуш кхоьллина ма ду. Иштта долуш долу малайкаш хӀун до хаьа хьуна? Оцу неӀаре дӀа а хӀуьттий, хӀокху тӀе волуш верг чу ма веанехь шайн тептарш дӀа а къовлий. ХӀокху тӀе волуш верг чу валлалц цу неӀарехь Ӏа уьш хевшина, чу мел вогӀу хьенех кӀант минех рузбанехь хилла, хьенех кӀант минех рузбанехь веана бохуш, хӀора а шен цӀарца, шен ден цӀарца дӀавозвош ву. ХӀора а рузба, хӀокху тӀе волург хьалаваллалц хӀора рузбанехь, а метте неӀарехь чу вогӀуш хенахь дӀавозвош Ӏаш малайкаш ду. И малайкаша кху тӀе волург хьан чоьхьа ма веллан, шайн тептарш дӀа а къовлий, хьан чу догӀий охьаховш ду. ХӀун дан ховш ду? Хаттар диний ахь? ХӀунда ховш ду, хаа хаьий хьуна? И хӀунда ховш ду, хӀун дан ховш ду цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И вай дийцинчу пайхамар ша хьадийцина хьуна. ХӀокху вай дуьйцуш долчуьнга ладогӀа. Аванах вай дуьйцуш долчуьнга ладогӀа, ийман охьадаьлла хьаладала дезаш, Ӏеса хӀума шайх дуьзина, и Ӏеса хӀума шайгара дӀадала дезаш, иштта баланаш болуш дац дера. БӀаьрга нехар тохар заманахь Далла Ӏеса хуьлуш доцуш, Ӏеса хила хаа ца хууш АллахӀ кхоьллина долу малайкаша хӀокху мажлисе хӀинца охьаховш ду. ХӀокху хӀара мажлис езаш ю царна. А хьуна? Вайн кхаъ баьккхина ду, кхаъ баьккхина ду вай. Муьлха хӀуманца баьккхина бу и кхаъ, и ма дийца, кхаъ баьккхина бу, хӀорангахь болуш бу шен кхаъ. ХӀоранна а бу шен кхаъ, стенца баьккхина бу, шен киснахь муьлхачу хӀуманна баьккхина кхаъ бу. ТӀаккха ахь ойла йой, ахь ойла йой, ур-атталла рузбане шен хенахь а веана, цу рузбанехь дуьйцучух суна ца эшахь хаза а хеза, хьанга а пайда болий аьлла, шен хенахь рузбане веана, и Дела вовза гӀерташ воцуш волу хьо, мичахь кхиа деза хьан Дела вовзар? Муха хила деза хьан Дела вовзар? Муха кхиа деза хьан даг чохь? Мичара дала деза хьуна иза? И Дела вовзар аьлла чу дуттуш цхьана заправка яц, иштта заправка коьрта чу хӀума юллий чу дуттуш, машен санна. Иштта меттигаш бац. И Дела вовза ахьа дӀабала безаш болу мах цуьнан. Ур-атталла, и кӀирнах цкъа рузбане шен хенахь веана, мах бу-кх ахь цуьнан дӀабала безаш берг. КӀирнах цкъа дарсе ван хан карийна, дийнахь цхьа сахьт карийна, и Дела вуьйцуш йолчу метте, и тавхьид юьйцуш йолчу метте, и Ӏакъидат юьйцуш йолчу метте ладогӀа, дийнахь цхьа сахьт карийна, хан юкъа хьуна каро езаш, и Дела вовза хьо лууш валахь, и ирсе хиллачарах хьо хила лууш хьо нагахь валахь, и жожагӀатах хьалхабевллачарах хила лууш хьо валахь, хьарам-хьанал къасто хуучарах хила лууш хьо валахь, эр ду муьлххачо а. Муьлххачо а эр ду, мел чӀогӀа хьарам дерг лелочо а эр ду, хьарам-хьанал-м Дала мукъалахь къастош дара вай, Дала лардойла хьарам-хьанал къастадечо. Верриге а ву хьарам-хьанал къастош. Верриге а ву хьарам-хьанал къастош. Амма шен кепара ду хӀоранна. ХӀоранна шен кепара ду и хьарам-хьанал дерг къастадар. ХӀоранна и шен кепара хилар совнаха, шен цхьацца меттигаш бен яц уьш. Цхьацца меттигаш бен яц, хӀара хьарам ду хӀума де аьлча, хӀа, и хьарам ду я цхьаммо ала ца оьшу, ша хӀара лелор дац, дийр дац бохуш лардеш. ХӀоранна ду муьлхха бусулба стага, мел чӀогӀа Ӏеса ваьлла лелаш волчунна, мел чӀогӀа хьарам дерг лелочунна, цхьана а хӀуманах хьожа а ца йолуш, цхьа а хӀума къаста а ца деш боьха стаг, иза иштта атта хуьлуш а вац. Иза иштта атта хуьлуш а вац, иза керста нахана юкъахь а ца хуьлу иштта атта. ХӀун хилла цхьа цӀесиз хуьлу муьлххачунна, керста валахь цхьаьна, цхьа цӀесиз долуш муьлхха а хуьлу, цул дехьа вер воцуш аьлла. И мел Ӏесачуьнгахь хуьлу, и Ӏесачо, бусулба волчу цу Ӏесачо, хьарам-хьанал къастош ву дера ша, аьлла, цуьнан шен дагара дан хӀумаш хир ду, ша ца деш долу хьарам долу хӀуманаш. Ша ца деш долу хьарам долу хӀуманаш хир ду цунна дагардан, хьаъ ма-хиллара. Амма цуьнан а ду хьуна, и лар ца деш, хӀара хьарам ду хьара хьадитарча, Делан къинхетаме ма ву. ХӀан, воккха хилчахьана цкъа хӀинца, собар де, со хӀинца ваха везаш ву хӀинца жималлехь. ХӀан, сан хьан санна ийман дац хӀинца, и хьан долу къамел дац иза. ХӀокху дуьнен чу уггар боьха стаг хьан ваккхий, цуьнга хаттахь, цуьнан а ду хьуна хьан санна долу къамел. Цунна хаьа хьуна ша лардахь лелош ваций, ша хьарам некъ, жоьжахатин некъ ша лелош вуй. Дала хьан долу къамел ду цунах, АллахӀ къинхетаме вац, АллахӀ къинхетам бан йиш яц. АллахӀ иштта-вуьшта догахь, аццехь цхьацца гечдина меттигаш хьадисашкахь йийцина, иштта меттигаш яллош хьуна. Дала хьажа хьо, Дала хьажа хьо хьайн хӀугӀул. Хьажа хьо хьайн хӀугӀул, цундела цу тайпа долу некъаш, цу тайпа долу некъаш воккху хьо, вай, سيذكر من يخشى, цу хьехамах, цу хьехам, цу Дала бохуш дерг, пайхамар бохуш дерг дӀалоцур ду хьуна, Делах кхерар шайн даг чохь долчара, и Дела вовза а вевзаш долу, Делах кхерар шайн даг чохь долчара бохуш долу дакъа дуй цу аятах долу и дакъа, и дац хьуна даг чохь. И дац хьуна даг чохь, цу АллахӀ бохург, цу АллахӀ ма де бохург Ӏаддитарехь, цо де бохург дарехь, ас кепара и Дела хьуна вевзача бен хуьлуш а дац иза. Хьайна и хьайн вевзаш волу и АллахӀ, и хьайн Ӏибадат деш волу хьан Дела, и АллахӀ, и мила ву хууш хьуна вевзача бен хуьлуш дерг а дац хьуна цу кепара долу Делах кхерар, ткъа цу кепара долу Делах кхоьруш и АллахӀ хьайна вовзийта, иза хьо чохь вижина Ӏашшехь вевзаш вац хьуна. Я гӀан-набар гой вевзаш а вац хьуна иза. Я иштта кхидӀа хьан дуьненан рицкъан тӀаьхьаваьлла лелаш вевзаш а вац хьуна иза. Амма хьайн дуьненан рицкъ лохушехь, хьайн кхидолу хӀума лелошехь, хьайн гӀан-набаре а хьожуш, хьоьга тӀем кхиа ло хьо цу хӀуманна, вовзам ло хьоьга. Муха вовзало? Дийнахь цхьа сахьт карийна и тавхьид юьйцуш йолчу метте хьо вахар. Дийнахь цхьа сахьт карийна и Ӏакъидат юьйцучехь хьо хилар. Ур-атталла рузбанехь цкъа, кӀирнах цкъа, шен хенахь рузбане веана, хьо и Дела вуьйцучехь, цу Делах дерг довзуьйтучехь хьо хилар. ТӀаккха и бу хьуна и Дела вовзуьйтур болуш болу некъ. Амма и дерриге некъаш хьан къовладелла а долуш, суна Дела а вевза, со Делах кхоьруш ву, хьарам-хьанал къастош ву, ахь бахахь. ТӀаккха и ахь хьо тайпа болуш, и ахь тайпа дерг дуьйцуш, и ахь дуьйцург дуьйцуш, дуккха а буй хаалахь. ЧӀогӀа цу Ӏасалло дӀабаьхьна болу, цкъа а Далла рукуӀе, сужуде ца боьлхуш болу нахана юкъахь карор бу хьуна, и ахь дуьйцуш долу къамел деш берш, АллахӀ къинхетаме ма ву бохуш берш, царна юкъахь карор бу хьуна. Царна юкъара кхин къаьсттина генара хьал дац хьуна хьан дерг а, и Делах кхерар цундела кхио дезаш ду, и Делах кхерар цу даг чохь а, и кхио, и Дела хьуна вовза везаш ву, ткъа и вовза ахь цу Делах дерг Ӏамо дезаш ду, ахь и Ӏама ца дича хьуна кхечхьанара Делера хаам бохуш, я цхьана заправкехь чу дуттуш дац цу тайпа дерг. Иза Ӏамо дезаш, цу хӀуманна и бу ахь цуьнах дӀабала безаш болу мах. И Дела вовзар ахь цуьнан дӀабала безаш болу мах, и Дела вевзаш йолчу меттехь цига ладоьгӀна, ладоьгӀна лег дӀаделла ахь къахьегар. Лег дӀаделла хьуна къахьега лаар. Ахь тидам ца бина, хийла и Дела хьахош йолчу меттехь, хийла и Дела хьахош йолчу меттехь, хӀинца хӀокху чохь цхьаннех бӀаьрг тоьхна, бӀаьрг кхетта ца боху шуна аса цхьана Ӏиттарш я шайн ца моттийта. Хийла Дела хьехош йолчу меттехь ца гина хьуна, телефон чу волий. Рузбане веана, ойнех рузбане веана, до хьара цхьа лелаш долу бере, майя гӀов аьлча хьан рузбан ял юхуш ю. А хӀокхахь цхьаберш телефон чу хевшина Ӏаш бу. Телефон чу хевшина, хуьлийла цо дуьйцург хьуна оьшуш ца оьшуш, кхеташ ца кхеташ, цо дуьйцург галдаьлла, цо дуьйцург хьерадаьлла, цо дуьйцург дош доцуш хьуна хеташ, бала дӀа бац. Малайкашал веза ву хьо, я хӀун ду хьан дерг дийцахь? И малайкаша чу до вахь ховш доккху ладугӀуш ду. А хьо вац и ладугӀу. Хьан телефон ю, хьан еш-еш СМС ю, хьан жоп дала дезаш нах бу. ХӀинца чӀогӀа гӀуллакх дара. Хьан долу гӀуллакх доцуш даьхкина ду малайкаш кхуза чу. Хьан долу гӀуллакх доцуш, хьан долу болх боцуш баьхкина ду малайкаш. Шайн Далла Ӏибадат дечуьра, бӀаьрга негӀар тохар заманахь, Далла Ӏибадат дечуьра, юхара довш долуш долу малайкаш, кхин дан хӀума доцуш даьхкина ду хӀокху чу хӀинца охьа хевшина. ХӀокху сохьта, хӀокху минотехь, хӀинца вайна юкъахь хевшина Ӏаш малайкаш ду хьуна. Аса неӀарера хьан чу даьхкина вайга ладугӀуш Ӏаш, вай мел дуьйцург вай шаьш хьехош вай хаза а хезаш, вайга а гуш Ӏаш малайкаш ду хьуна. Вайна уьш гуш дацахь, вайна уьш хезаш дацахь а. Цу малайкашалла тоьлла ву хьо, цу малайкашалла веза ву хьо. Телефон чу хиъна Ӏа, сан йиш яц, я цо дуьйцург дош дац, я и нийса дац бохуш. Хьо и мел дош дацахь, я хьуна мел нийса ца хетахь, хьуна цуьнах хӀун а далахь а, ладогӀа лег дӀало, и лег дӀадала писар ю вайгахь. И лег дӀаделла ца хууш шена хезна а ша кхетарна кхоьруш. Ца хууш шена аят дешна и дагах кхетта шен даг чохь Делах кхерар дендаларна кхоьруш. И ден ца далийта гӀерташ, и Делах кхерар меттах ца далийта гӀерташ, и шен берриге ницкъаца царна и Делах кхерар шен даг чуьра дӀакъовла гӀерташ, и дӀахьулдан гӀерташ, и меттах ца далийта, цу де хӀума ца кхачийта гӀерташ, и дог лардеш. И цхьана наха и дог, и Делах кхерар шайн даг чуьра дӀадаларна кхоьруш лардахь а, Цхьаболчу наха и дог лардо, Делах кхерар шайн дагах кхетарна кхоьруш. Делах кхерар бохуш долу хӀума шайн дагана хаадаларна кхоьруш лардо цхьаболчу наха шайн дог. АллахӀ лардойла цу тайпа долчу хьолах. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ЯлхолгӀа меттиг юьйцу вайна АллахӀа Къуръан чохь: فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى. И кхехкаш сийсош йолчу жоьжахати царна кхерам ма тасинера шуна. Ойла ехьа. Цунах ойла я дийца хан хӀинца тоьар яц вай. Цу жоьжахати кхерамал, цуьнан къизал, цуьнан йовхо. Декъа йовхонна тӀехь чекхдолуш ма дац, цу чохь шийла а ю. Я цу тӀехь чекхдолуш ма дац, цу чохь ма, хӀокху дуьнен чохь, хьуна уггаре къиза хеташ, хьо кхоьруш, хьо Ӏадош йолу са долу хӀуманаш, цаьрца а ма ду хьуна Ӏазап. Хьо ур-атталла гезган улле ваха ваьхьаш вац. А цу чохь текхаргаш ю хьуна. Цу чохь хьо цицигаш хьалха кхоьруш ву. Ткъа цу чохь цӀоькъа лоьмаш ду хьуна тӀедетталуш каетташ. ЦӀоькъа лоьмаш тӀедетталуш каетташ. Иштта кхидӀа уггаре а хьуна кхераме хеташ, хьо кхоьруш йолу са долу хӀуманашца. Шен йовхаллица, шен Ӏаржаллица, шен къоргаллица. Цу чуьра маьхьарий, адамехь баланаш, белхарш. Ахь де ма ду цу жоьжахати чохь дерг. Аса кепара сийсош, цӀарца, йогашца, йогаш йолу и жоьжахати. И дех дӀаду, хӀинца хан тоьар яц вайн цунах дийца. А муха хила йиш яра, цу кепара йолу жоьжахатах адам кхера а ца кхоьруш? Хьан вазаллора, и юьйцуш хезнарг цхьа а гӀур ма вац цу чу. ЧӀагӀо йира Жабраил малайко, дуьххьара жоьжахати кхоьллича АллахӀа, дало хьажа гӀо аьлла, ша хьажа дахийтина и жоьжахати гинчу хенахь. Хьан вазаллора и юьйцуш хезнарг гӀур ма вац цу чу аьлла. Цу чу ца ваха и юьйцуш хезначо, цу чу ца ваха, цо хӀун а дийр ма ду, хӀун а хӀума цо Ӏаддуьтур ма ду. Тамашийна хӀума ду-кх вай, цо биъна болуш, цу дуй буха вай ца дахар, и ду-кх тамашийна. Вайна и бен башха дӀа ца хетар, и жоьжахати корта айббилла реза вай хилар, и ду-кх чӀогӀа тамашийна болх. Мила вац вайх иштта дерг? Мила гу вайх и жоьжахати ла реза воцуш, мила вайх? Матта тӀехула дерг ца дуьйцу хьуна вай. Со ву аьлла, тӀехула лелаш вай куьйгаш хьалам айбур ду хӀораммо а, суна тӀера дуьйна дӀадуьйладелла. Амма хьайн лелар царний цу жоьжахатах хьо реза ца хилар, хьайн хьарам-хьанал къастадар царний гайтахьа иза аьлча, тӀаккха гайта хӀума хир дац вайгахь. ТӀаккха гайта хӀума кӀезиг хир ду вайгахь. Амма тамашийна болх бац: «فأنذرتكم نارا تلظى». Цу сийсош йолчу жоьжахатаца кхерам ма теснера шуна. Цу сийсош йолчу, цу буьрса йолчу, цу жоьжахатаца. Ахь ойла ехьа, дуьнен чохь йолу цӀе. Схьалацахь сирмак хьала латъяй, и цхьа сирмак егга дӀаяллалц, цу тӀехь пӀелг латталой хьажахь хьайга. Латтало аьлла, хьо доьналла къовса а воьлла, яхь къовса а воьлла, ахь латтабахь, тӀаккха цхьана баттахь лело хьо пӀелг айбина, пӀелг багийна сан бохуш. Ламаз эца хи кхетийта йиш яц бохуш, пӀелг айбина, собар делахь, салам ма лолахь соьга бохуш, лелар ву хьо. И ду и хьан лара. Сирмак ца лало хьоьга. Ахь и ловш муха хир дара, и сирмак тӀелаьцча, хьайн пӀелг бага а ца бойтуш, хьайн тӀера чкъор цуьнга гал ца доккхуьйтуш, хьажахь хьайга цхьана сирмак егга яллалц хьо Ӏалой иза. Цхьана сирмак хьайга лалой хьажахь хьо, цхьаллиг цхьаъ вац хьуна цу тайпа эчках вина. Амма жоьжахати эчка ладеш, лалош ю хьуна. ХӀинца дуьнен чохь йолу цӀе а ма ю сирмако ца лаладахь а, дуьнен чохь йолчу цӀаро ца лаладо эчиг. Ткъа ойла йой ахь. Сирмак, сирмакехь йолу и градус олий цунах, Мел кӀезиг ю цу цӀарехь йолуш ерг. Ай, иза ахь сов мел йоккха а, кху дуьнен чохь йолу цӀе ахь схьалаьцча, уггар чӀогӀа йовха йолуш йолу цӀе ахь схьалаьцча, цо эрчарг дагор ду, цо хӀун а ягор ю, чӀогӀа буьрса ю иза. И буьрса ерг хьоьга лалой ца боху вай, цу цӀар юкъахь уггаре гӀийла йолу сирмак ерг, и лалой хьоьга боху вай, хьоьга иза ца лало. А хаьий хьуна, кху дуьнен чохь йолу уггар буьрса йолу цӀе юй, уггар градус лакхара йолуш йолу цӀе. Цу цӀарел 69-зза йовха ю хьуна жоьжахати. Ва пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀей, кху дуьнен чохь йолу санна цхьа цӀе хилча а ма яра и кхачийна. Кху дуьнен чохь йолу цхьана цӀаро адам дагийна дӀа мел сихдоккху ца гина хьуна. Цхьа машен дӀакхаьчна цӀе яьлла, даго доладелча и адам, и сиха тӀедеш хи долуш а кӀелхьардаккха ца кхуьуш, оццул сиха дагадой, дӀа ца доккху и адам. ХӀокху дуьнен чохь йолчу цӀаро а, цу жоьжахатехь ерг а кхин 69-зза чӀогӀа йовха ю. ХӀокху дуьнен чохь йолччул оццул градус кхин 70-зза сов, кхин 70-зза сов яккхахь, оццул ю жоьжахати чохь йолу цӀе. Сийсош, кхехкош ю иза. Мелхо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь дуьйцу вайна, цу жоьжахатино Деле дина долу кхайкхар. Дуьйцу вайна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша-ша ягийна ша, тоха са дац шен. Шен ша-ша юуш ю ша. Цу йовхоно шена дан хӀума дац шен. Са даккхийтахь шега. Са даккха хӀума пурба ло шена, са даккхийтахь шега. Са дукха делла шен хӀокху йовхоно, жоьжахатино Деле деш долу кхайкхар ду иза. Ойла яхь, цу тайпа долу кхайкхар цу жоьжахати чохь къемат дийнахь адамаша а дийр ду. Адамаша дийр ду цу тайпа долу кхайкхар Малике. Дехахь хьайн Деле, дехахь хьайн Деле, цхьа де, цхьа де пурба ло али, цхьана денна хьалха даха тхо жоьжахатинах али, цхьана денна са даӀийта тхоьга али, дехахь хьайн Деле. Доьхур дац. Дайъий тхо дӀадаха мукъане али, дехахь хьайн Деле. Доьхур дац. اخسئوا فيها ولا تكلمون. ДӀадовла жӀаьлеш, жӀаьлеш олуш долу даше царна. ДӀадовла жӀаьлеш, диста а ма хила суна. Къамел схьа ма де соьга аьлла лохкур ду цу Малик. Цу Малик малайко, цу жоьжахатин тӀехӀоттийна долчу малайко адамаш. Аса кепара буьрса йолу и жоьжахати, аса кепара сийсош йолу и жоьжахати, муха йиш яра адам цунах ца кхера. فأنذرتكم نارا تلظى. Сийсош ма ю и, кхехкош ма ю иза. И ша кхехкош, сийсош хиларна, цу жоьжахатино ша доьху Аллахе. Пайхамар вайн хьадисехь ма-дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пурба лохь, алахь, дехахь хьайн Деле, са даккха шена, ша-ша ягош хӀаллакйина ша. ТӀаккха Аллахь пурба ло цуьнан шозза, шар чохь шозза са даккха. Са даккха. Чу оьзда долу са дуй, и са дӀатоха шозза пурба ло. Ткъа и хӀун ду хаьий хьуна? Пайхамар хьадисехь дуьйцу. Дуьнен чохь, шар чохь, уггаре довха деана долу денош дарий, и цо са даьккхинчу хенахь дара хьуна. Цу хьадисехь дуьйцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏан тӀехь цкъа са даккха, бӀаьста цкъа са даккха, иштта шозза са даккха пурба делира Аллахь цуьнан аьлла. И Ӏан тӀехь цо са даьккхича, кху дуьнен чохь я цу Ӏан тӀехь уггаре шийла даьхкина долу денош дарий, иштта цо даьккхина долчу санах аратоьхна йолу шело ю хьуна иза кху дуьнен чу схьакхаьчна. Ахь ойла йой цуьнан. Ахь ойла йой цуьнан, и жоьжахати мел генахь ю. Амма цо даьккхина долчу санах и йо, и шело кху дуьнен чу хьакхаьчна, кху дуьнен чохь хьо тоха са доцуш, хьо бӀаьрзавина долу денош уьш ду хьуна уьш. Кху дуьнен чохь тоха са доцуш, ма чӀогӀа довха даьхкина денош аьлла бӀаьста, уггаре дохделла даьхкина долу денош, и цу жоьжахатино са даьккхина, цу чуьра хьатоьхна йолу йовхонах ду хьуна иза. Ахь ойла йой, ахь цу йовхонан чохь хьо Ӏа дешча, цу йовхонан чохь хьайн яа дешча, мала дешча, хьайн вижа дешча, гӀатта дешча, ойла йой ахь, хьайн хьал муха хир ду. Аллахь лардойла вай цу жоьжахатенах, цу жоьжахати тӀебоьдуш болчу некъаха, цу жоьжахати тӀедоьлхуш долчу муьлхха а хьарам долчуха Аллахь лардойла вай. Цу Аллахьаца цунах лардала, цу некъаха, цу тӀебоьдуш долчу, цу чу вуьгур долчу белхеха лардан Аллахь дегнаш чохь и Делах кхерар а лойла вайна, и чӀагӀдойла вайна, и довзар а лойла вайна. Иза чекх тӀедогӀуш рузбанехь цу хене довлахь, иншааллахь, доккхур ду вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على